talentosa Chellcy Reitsma, que está estrenando su nuevo álbum llamado Memento Mori. Chellcy es una artista holandesa estadounidense, originaria de California, Estados Unidos. Su carrera artística comenzó en el mundo de la danza, destacándose como bailarina y coreógrafa, hasta que una serie de lesiones la llevó a buscar una nueva pasión. Fue entonces cuando encontró la música en el 2016, iniciando un camino que la ha consolidado como una reconocida figura en la industria musical. Con una poderosa fusión de rock, country y blues, Chellcy ha cautivado a su público desde el lanzamiento de su primer álbum en el 2017. Su estilo único y su entrega en el escenario la han convertido en una artista querida por sus seguidores. Hoy Chellcy nos sorprende con un ambicioso proyecto doble titulado Memento Mori y Carpe Diem. La primera parte, Memento Mori, ya está disponible en todas las plataformas digitales, inspirado en la frase latina que significa "recuerdo que morirás". Este álbum explota la mortalidad humana con una intensidad y profundidad que conectan con las emociones más universales. La segunda parte, Carpe Diem, que se lanzará el 2025, invita a vivir la vida al máximo y celebrar cada momento, completando un concepto único que promete impactar profundamente a su audiencia. Sin más preámbulos, los dejamos con el estreno de Chellcy. Disfruten de su nuevo sencillo, Got to Know.
Espectacular, Chellcy. Qué tremenda canción. Se viene un discazo que ya lo pueden escuchar a través de todas sus plataformas digitales. Chellcy también tiene un canal de YouTube donde pueden ver sus videos. Tiene unos videos espectaculares también. Así que los dejo invitados para que puedan disfrutar de la música de Chellcy.